Ai, ni bula vinaka, ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka kemuni, bula vinaka. Dua na ka. Io, kemuni sa dede ni qai laurai. Kemuni rairai bulabula. Au via sureti kemuni tiko. Sureti au i vei qori kemuni, sureti au mo lai vei? Dua ga na barrel night na caka tiko na siga Vakaraubuka. A? A cava ya? Na gunu yaqona ga na. Na cava na yacana? Na cava na yacana? Na barrel night, barrel night. Na cava ya na barrel night? Na cava e caka kina? Ya dua levu na soqo dau caka kina, soqo ni vata kei caka na gunu yaqona, na siba. O, ia cava tale? Gunu yaqona vata cava tale? A siba, a siba. A siba? Oi, sa dina. Sa dina. Dau caka tale kina na siba. Oi, raica. Au na gauna qoka na ka vaqori sa vaka e sega tu ni dau lako tu kina. E levu na gauna, na gauna qoka sa, na levu na gauna dau lako tu kina. Ia sa vaka e dau kauta mai vei au na rarawa kei na mosi ni bula niu lako mai vale. Sa dau lesu mai vale, sa da vaka e dau sogo na katuba niu lako mai vale. Sa vaka e sega ni, sa vaka au sega ni dau via lako kina vakalevu na mataqali ka vaqori. Se cava nanuma? Sega, baleta kemuni ni dau lasa. Kemuni tamata lasa ni dau tiko na mataqali soqo vaya. Dau fan sara ga. Isa. Ga i liu na wekaqu siga edai. Qori ga i liu. Gauna qoka, au sa raica au sa sega ni dau lako tu vakalevu na ka vaqori. Na gauna qo, na gauna qoka. O yau dua na vuna kila, au tukuna tiko niu lako mai sa dau mai sogo vei au na katuba. Sa vaka e kauta mai vei au na luma, na rarawa, sa lala na taga. Haleluya. Qai ra wekaqu sa ra yawaki au. Na wekaqu siga tale edai. Haleluya. Ia, au sa vaka au sa lako tiko dua na vuna oqo, au sa lako tiko kina, sa vaka au vinaka tiko vei au na digidigi au sa lako tiko kina. Na sala au sa lako tiko kina, au sa digitaki Jisu tu ga ena ilakolako qoka. A sa vaka e vinaka tiko vei au na wekaqu ena siga tale edai meu sa lako kina. Sa vaka e sega ni taleitaka soti vakalevu na lako na vuna vaqori. Na wekaqu siga. Haleluya. O iko via lako kina, o iko via lako vata kei au? Io, au via lako sara ga yani. Io, au sa sureti iko tiko me daru lako. Nomu na digidigi. Nomu na galala. Digidigi na bogi nikua na wekaqu. Kua ni o digidigi cala. Na wekaqu. Digidigi. Digidigi. Digia mo qarava na Kalou. Vakacegu. Mosi na rarawa qori yani. O na vakahaleluya vua na Kalou. Ni ko digidigi donu. Kua ni ko vakaio vakaveitalia ena veisureti kece ga. Qarava na Kalou. Vosoti iko tiko na Kalou me yacova na yakavi nikua. Ena vuku ni nona loloma levu. Digidigi na bogi nikua. Dolava na yalomu. Cabora nomu bula vua na Kalou. Digidigi donu na macawa oqo. Na digidigi donu duadua na cakava mo qarava na Kalou. Kua ni ko vakaio vakaveitalia. So na digidigi sa cala dina sara ga o na lai veivutuni kina. Ke dua na nomu digidigi na macawa oqo, sa biuta na veika vakavuravura gole vua na Kalou. Vakacegu, yaluma, rarawa ena oti. Dua beka e sotava tiko na gauna oqo, e sega tale ni dua na kena iwali, sa o digitaki Jisu ga. Emeni, ni qai vakasausau mada kea. Kena macawa oqo, kena macawa oqo. Sureti iratou na